Assalamu alaikum. Maylaalu wane be ŋa ali kontoŋ kotenke SMBC kibaaroolu to meŋ ka bo naŋ ali ye Base FM radio to 88.5. Ali niŋ ali baadimmaa lemu Kaba Suso, baadiŋolu, bii kibaaroolu to ali be meŋ moyi la, wo lemu ɲiŋ ti ko, Gambia Police, meŋ keta kumalaa ti faŋ, Gambia Armed Forces, i ka a fo a ye Major Lamin K. Sanyang. Wo le ye diyaamu taa ka a yitandi ko, Momodou Jaaju, meŋ ye a loŋ ko civilian meŋ niŋ ɲinnu muruta naŋ ka bo naŋ Equatorial Guinea, i ye a question le, wo lemu ɲiŋ, i ye a ɲininkaa le. N be wo kibaaroolu fanaŋ sindi la ali ma le, aniŋ kumakaŋolu le mennu ye a loŋ ko a ye wolu le dii. Baadiŋolu, bii fanaŋ ali be a moyi la Supreme Islamic Council, wo lemu bankoo la bundaa baa ti, meŋ ye Islam diinoo ɲaatonkayaa ɲiŋ bankoo kaŋ, wolu le ye petition safee ka i la kontaanibaliyaa yitandi, aniŋ i la balambaayaa, puru ɲiŋ kaŋ ko, ka television laysinoo dii Ahmadiyya Muslim Jamaat la. Ɲaato domandiŋ n be duŋ na wo kumakaŋo to le, kuu kuu bee jiibee ka a sindi ka a fanundi ali ye. Wo koolaa fanaŋ, baadiŋolu, bii kibaaroolu to, ali be a moyi la ɲiŋ fanaŋ meŋ ye a loŋ ko, wo le keta Hamat Bah ti, a fanaŋ diyaamuta, ate Hamat Bah. A ye ɲiŋ yitandi jee ko hani Yaya Jammeh faŋ, a si tambi noo ka duŋ ka tamba n na airportoo la, aduŋ ite hani a kalamuta la faŋ. N be wo kumakaŋolu fanaŋ jiibee la le bii kibaaroolu to. Aniŋ kibaaroo toomaalu mennu ye a loŋ ko fanaŋ ŋa wolu le soto ali ye. Woto baadiŋolu, niŋ ali lafita ɲiŋ kibaaroolu moyi la ka a faham, dukara ali si i lamoyi domandiŋ. Ŋa duwaa ali ye kibaaroolu kono. Assalamu alaikum, baadiŋ, sena duwaa ali ye kibaaroolu kono ka a fanundi ali ye. Jiibee ke la kibaaroo foloo meŋ na, wo duŋ be dendiŋ kumakaŋo meŋ bota Gambia Armed Forces naŋo bulu, Major Lamin K. Sanyang. Wo le ye a yitandi point la ko Momodou Jaaju, meŋ keta civilian ka bo Equatorial Guinea. A question wo le ye a ɲininkaa, police, wo le ye a question ka ɲininkaaroo laa ka to a ye. Wo koolaa fanaŋ a ko tembeŋ ŋa a bo le. Wo ko ɲiŋ tembeŋ ŋa a release le. Wo ɲaa, kisikisiroolu te tenteŋ kaŋ ne, soojaroolu la kumalaa. Wo ye ɲiŋ kumakaŋ keta PRO Lamin K. Sanyang. Kibaaroolu tententa ko Jaaju, meŋ Jaaju ti, muruta naŋ bankoo kaŋ. Bari a dammaa maŋ naa de, i ka a niŋ meŋ naata ɲoo la, wo le keta General Umpa Mendy ti. Meŋ mu nuŋ Yaya Jammeh la kantarilaa, aniŋ moo meŋ sutiyaata nuŋ baabaake faŋ Yaya Jammeh la, ate Umpa Mendy. General Ansumana, meŋ mu nuŋ commander ti. Ɲiŋ ne niŋ Momodou Jaaju, aniŋ ɲiŋ ne naata ɲoo la. Kibaaroolu ye a yitandi jee ko ɲiŋ tuta, itelu be stayriŋ nuŋ, wo le be i niŋ bankoo la president ko Yaya Jammeh, ate le be siiriŋ Equatorial Guinea, sanji kiliŋ ko kaŋ. General fuloo, i ko i ye i arrest le. Ɲiŋ tembeŋ i tariŋ Yundum police ba, Yundum military baa la. Wo le to a be siti tiyolu deemaa kaŋ, i la kisikisiroo la. I la futoo de ɲiŋ moo fuloolu, mennu ye a loŋ ko, wolu le keta wanted general, sulariŋ la ba, tambita, futa Banjul International Airport, i taa niŋ futa jee, tambita fo i funtita airport to. Baa fanta to taariŋ ke bankoo kaŋ, radio buŋolu to, televisionolu to, social media to, banta ba, doroŋ, tambi moolu la airport ma, kibaaroolu ye a dii. Bari wo le ɲiŋ kuu fanaŋ to, wo le keta feŋ ti meŋ ko bii Hamat Bah la wulita le, ate Hamat Bah ye meŋ fo ɲiŋ kuwo to. Hamat Bah, moo ti meŋ ye a loŋ ka bankoo kaŋ. Ɲiŋ tembe marta, la ado. NK Bah, niŋ i ye a je, nasoo meŋ ye a loŋ ko wo le be n na tankoo la karoo la ɲiŋ bankoo kaŋ, aniŋ fanaŋ corruption, ko tapaleyaa meŋ be wuliriŋ baake international. A ko jankoo fula to meŋ ye a loŋ baake. I be na airport bii. Yaya Jammeh, moo bee ye wo suutee le. Yaya Jammeh faŋo si naa noo, a ye tambi Gambia airport. A ko i te a suutee la faŋ. Yaya haajoo la. A ye ɲiŋ yitandi ate meŋ keta Hamat Bah ti. Muŋ ne ye a saabu, a ko n na airport o corruption o meŋ semboo be jee. Ate Hamat Bah ye a fo. A tententa ate Hamat Bah. Ŋa text message receive le. Kibaaroo kiŋ kaŋ. Doolu ye kibaaroo, ɲiŋ kumoo, wo ye ɲiŋ fo ko, a ko hani faŋ a airport do la, wala mata, wala i be la baagoo le jiibe pour ɲiŋ kaŋ ko ka mobile phone o taa, wala ko kuu koteŋo taa, aduŋ ɲiŋ meŋ ye a loŋ, ate soŋ noo la ɲiŋ moo, ɲiŋ kewo, ɲiŋ moo tambi kuu koteŋo, niŋ kuma sonta, wo la kumakaŋo le. Baawo, message meŋ tandi a la ko, hani Yaya Jammeh fo ko sata, meŋ mata airport, Yaya Jammeh si naa do la. Yaya Jammeh de. Ɲaa te tara la, a buka tara moo kaŋ de. Itelu ɲaa ka tara baagoo kaŋ. Wo baagoo kono, i taa noo kuu koteŋo la, a ye ɲiŋ kumakaŋo Hamat Bah. A tententa ka a yitandi jee faŋ ko, a ye ɲiŋ fo ko, a ko high level government officials olu. A ye ɲiŋ meeting baa to mansakundaa la baramaalu niŋ i la kulukumbaalu. A soto nuŋ state. A ye ɲiŋ kumakaŋolu fo jee le, ate ɲiŋ meŋ keta Hamat Bah ti, bankoo la minister tourism la aadoo. Hamat Bah a tententa. A ko haa, wo le mu ɲaadii ɲiŋ moolu, Umpa Mendy aniŋ Ansuma Tamba, ɲaadii, ɲiŋ tambita ɲaadii, security check sol, mu tankoo, wo le mu dulaalu melu ye, janniŋ i ka tambi dulaa wo dulaa, dulaa wo tambi dulaa, i si check ye, ɲiŋ be tambi noo, ɲiŋ be tambi noo la, aduŋ i be su ko, a ye Hamat faŋo jaahali baake le de. Ɲiŋ be ke noo la ɲaadii, ɲiŋ be tambi noo la ɲaadii, security check solu bee la, ye naa suutee, meŋ ye wo suutee, taaroo fee ko ye a jaakali, ɲiŋ be tambi noo la checkpoint solu bee la. Suutee, a ka meŋ fo bondi noo jamaa kono. A ko ɲiŋ mu kuu ko, i be la le. Nta siŋ le taa la. Kanko, pour ɲiŋ kanko, na service o na, a si yiriwaa noo, a si tanka noo fanaŋ ɲaameŋ. Mister Hamat Bah, a tententa ka hakiloo be a kuu nuŋ faŋ, lookuŋ 2 koomanto, niŋ kumu lookuŋ 10 koomanto nuŋ. Waatoo meŋ ye a loŋ ko a be nuŋ kulu kono. A ko dantaŋ Gambiyanolu, a ko i naata yaa. Aduŋ fanaŋ, i naata yaa, wo koolaa fanaŋ i datita ka complain, wo le mu i datita ka koosi. Sinfaaɲaalu le meŋ ye a loŋ ko immigration officer, immigration officer, i ke airport, Gambia la, Gambia diŋolu ye a kuwo woosi baake, ko Gambia immigration officer i ka maaɲaa meŋ kaŋ airport to. A kuwo ye jaakali baake. Ate Hamat Bah tenta ka ɲiŋ futandi ko. A ko i ye ɲiŋ fo n ɲe ko, itelu be a ka, itelu ka meŋ Dakar. Koolaa fanaŋ ye ne siŋo la, ye motoo taa ka naa Banjul, ye wo le faŋ kanu, ka taa, ka bula kuntilaa kono. Ka naa Banjul International Airport. Mais wo bee saabu i ka koleyaa faŋolu la airport ko ɲiŋ ka a ke i la, aduŋ i ka i detendi, aduŋ i ka i ke la kuwolu mennu ye a loŋ i buka a fahaamu, aduŋ ka a yitandi a la ko i be ɲiŋ ka itelu kaari la airport, wo koolaa ye duŋ motoo la, wo le Banjul International Airport. A ye ɲiŋ fo ko ate ko moolu niŋ loŋ ko i ka naa i faŋo ko, meŋ ye a loŋ ko i ka naa i faŋo bankoo kaŋ, aduŋ i ka naa i ka i malundi. Wo koolaa fanaŋ i ka i ɲininkaa kodoo le kaŋ. Ko yiroo, ko, ntale ka yiroo, nte risitoo dii la. Nte risitoo, aduŋ moo dantaŋ. A ko wolu le ka ɲiŋ kuwo ke. Moo dantaŋ wolu le ka ɲiŋ kuwo ke. Ko la tuukuyaa kaŋ. Banko la koobataa kaŋ. Ɲiŋ kumakaŋolu dii, wo to moo dantaŋolu ɲiŋ baaroo ke, ɲiŋ baaroo meŋ ye a loŋ ko a feeyaata bankoo to, banku diŋolu fanaŋ bata i faŋolu la bankoo kaŋ, surtout faŋ niŋ i jita airport ka duŋ naŋ bankoo kaŋ. Hamat Bah, a be diyaamu kaŋ tuma to meŋ ye a loŋ ko kundaa la baramaalu niŋ i la samasiŋolu bee le be siiriŋ nuŋ alaaboolu kono, Barrow faŋo be dii kaŋ. Bankoo ɲaato President Barrow, a be siiriŋ jee. Ate ɲiŋ meŋ keta, a ko, Mister President, President Barrow la. A ko Mister President, a ko a ye ɲiŋ bee la kundaa batandi kaŋ ne de. Hamat Bah ko le fo President Barrow. A ko a ye ɲiŋ bee la kundaa batandi kaŋ ne. Aduŋ, a be i la email, i ɲaaɲummaa la mansakundaa, a be wo le tookuyaa kaŋ, a be bankoo bee tookuyaa kaŋ. Hamat Bah ye ɲiŋ fo ko President Barrow. A ko Mister President, a ko a ye ɲiŋ be i la kundaa batandi. Aduŋ fanaŋ be bankoo bee la. Woto, ɲiŋ mu kuu le ti a ɲanta topatoo la le, saayiŋ saayiŋ teŋ. Saayiŋ saayiŋ teŋ. Hamat Bah anta ka ɲiŋ fo ko, President balanta ka mammaŋ moo bee bayi. Wo le diilita nuŋ faŋ. Ɲiŋ former president, wo le mu former regime ti. I ye a loŋ ko ɲiŋ former regime, President balanta le bayi faŋ. Kumakaŋolu dii. President Barrow a ye ɲiŋ, a ko President Barrow a ye ntelu, wala ŋa bee bayi. Meŋ ke la wo le mu ŋa opportunity dii bee la. Ŋa a je ko mansakundaa faliŋ ka a betendi ka tambi wo tumoo ti. Kaatu niŋ i ye a jiibee, a kuwolu be nuŋ ɲaameŋ, a tiɲaata baake le, aduŋ bundaalu la kasaaroo la kaŋ. A ye ke wo le ye a saabu, wolu be i la dookuwo ma. Ɲiŋ ne ye a saabu dantaŋolu hani bii, Bah ye ɲiŋ kumakaŋolu dii bankoo ɲaato President Barrow ɲaa la, aniŋ mansakundaa la alifaa toomaalu, Hamat Bah be janta kaŋ ɲiŋ kumakaŋolu la. Ate Hamat Bah naata ɲiŋ lafa jee ko, a ko ŋa a loŋ ne, a ko ŋa a loŋ ne dantaŋolu meŋ ye a loŋ ko i la kafuta nuŋ, ŋa a loŋ ne dantaŋolu meŋ ye a loŋ ko system o to, ŋa i loŋ. Aduŋ ŋa a loŋ ne moolu ye a loŋ ko, i ye kiloo taa. Aduŋ i pareeta ka Yaya Jammeh la regime defend, wo loŋ ka Yaya Jammeh la mansakundaa kanta. Hamat Bah a ko ŋa moolu loŋ, moolu ye a loŋ ko wolu le ye kiloo taa. I pareeta nuŋ pour Yaya Jammeh la mansakundaa kanta. Kuwo pour Yaya Jammeh kana bo sii, ŋa wo loŋ ne. Kaŋo loŋ. A tententa a ko, ŋa a loŋ ne fanaŋ ka tambi, ŋa a loŋ ne faŋ ka tambi i ye a miira ɲaameŋ. Bari President Barrow fo naa la ko hani, aduŋ, bari niŋ Hamat Bah le ka diyaamu saayiŋ de. A ko niŋ nte mu nuŋ, meŋ naati nuŋ, don wo fatata. Bari ate maŋ tara President Barrow la, wo le place to. Niŋ a tara nuŋ, ate le be President siiriŋ bii. Siiriŋ President kaŋ bii. Hamat Bah loŋ. A ye semboo soto. Melu ye a loŋ ko wolu le be nuŋ jee past regime. Melu ye kiloo sii President kotoo kaŋ. A ka a bee le fita la. Fo i bee law. Bakal fo, ɲiŋ meeting baa meŋ ye a loŋ ko i ye a soto nuŋ. Wo ɲaa wo ɲaa, meŋ be dendiŋ fanaŋ kiloo la pour, meŋ fanaŋ be dendiŋ fanaŋ kilimaa la, kumakaŋo ye a loŋ ko a be dala. Mister Bah a ye ɲiŋ fo ko, saayiŋ, a ko, meŋ kummaayaata, ɲiŋ ti ko bee ko ɲooma, bee ko ka ɲiŋ kaŋ ko, mansakundaa la hame kuwolu, bankoo la hame kuwolu, si a soto noo bee ɲanta kafu la. Bankoo si taa noo, bankoo la daameŋ, a si futa noo jee. Bah ye ɲiŋ kumakaŋolu dii. A tententa ka nte maaɲaa la meŋ ko meŋ to duŋ. Duŋ ɲanta fanaŋ, pour ŋa bambandi aniŋ ŋa maakuu maaɲaa la meŋ ye a loŋ ko Gambia samba la ɲaato, wo le be Gambia ke la banku ti meŋ ye a loŋ ko a too be diyaa la bankoo kaŋ, a too be diyaa la fanaŋ bankoo ye banta. A ɲanta ke la to ɲa ŋa Gambia tindi waatoo. Hamat Bah ye ɲiŋ ko. Mister Bah ɲanta ka ɲiŋ fo ko, a ko i la kafu kaŋ, aduŋ i la ko ɲaa si soto wo le miŋ I la jeeriɲaalu buka ke kiliŋ ti kaatu, a ye ɲiŋ yitandi jee ko, a ko niŋ a ye a tara seven parties, i kafuta taamandiɲaalu kaŋ, i ye a loŋ ko i maŋ ke kiliŋ ti ɲaa, bari i kafuta kafuɲooyaa fanaŋ kaŋ, meŋ ye a loŋ ko maccoo tawula, moo meŋ ye a loŋ ko a siita puru ka a je ko i la difference-oo, wo le mu ɲiŋ ti ko i la fatamfansoo, a kana i lanjuru, i la fatamfansoo ka, wala fanaŋ a kana i ke semboo ti, a ɲaa ɲoo deemaa ti. Hamat Bah, a ye a fo. Baadiŋolu, ka jiibee kale kibaaroo fanaŋ na, MBC kibaaroo, Peace FM radio 88.5. N be jiibee kele kibaaroo na, wo duŋ be dendiŋ kawolu le meŋ Supreme Islamic Council. Supreme Islamic Council ko i be petition file la, i be petition safee la ka balambaŋ yitandi television la puru a ye dii Ahmadiyya Jamaat. Council la, i ye a fintindi kankulaaroo to, Supreme Islamic Council. I ye a fintindi kankulaaroo to, Supreme Islamic Council, i ko Imam Alhaji Cherno Ali Muslim Umma Gambia bankoo kaŋ jaŋ. Mennu ye a loŋ ko imam ɲiŋ bankoo kaŋ, aniŋ diina, aniŋ ɲiŋ meŋ keta lonnaalu ti ɲiŋ bankoo, mennu ye a loŋ ko lonnaalu, ko karoo bee, wolu le kaccaata, wolu le ye ɲoo kalamuta, kaccaata ɲiŋ kuwo la. I ko i ye ɲiŋ ŋaniya ko notice-oo ke, ka kalamutandiroo ke, i ye a ŋaniya wo la puru muŋ, soŋo tambindi. Wo le ɲiŋ ti ko i la balambayaa aniŋ i la jeeroo puru ka balaŋ puru ɲiŋ kaŋ ko Ahmadiyya Jamaat ye television la dii la, wo le ɲiŋ ti ko puru Ahmadiyya Muslim Jamaat ye tele soto, itelu balanta wo le la. I maŋ lafi wolu ye tele soto ɲiŋ bankoo kaŋ. Mansa Tallaa la kiitiyo kaŋ. Petition-oo, tilinaalaalu kono, a petition-oo fintindi, muŋ ne mu n na, muŋ ne mu n na daliiloolu ti, meŋ dendiŋ ɲiŋ balambayaa. Ka ɲiŋ fo, petition-oo, muŋ na fannoo, television-oo soto, i si muŋ na fannoo wo le ti. Aduŋ television le kuu le ti, so warata. Television media ti. Moolu meŋ ye duniyaa karoo bee le ka a je, a semboo warata. Wo semboo wo meŋ ye a loŋ ko i si muŋ na fannoo wo la, wo si ke noo feŋ meŋ ye a loŋ ko a si hakkiloo falindi noo, a fanaŋ a si keta feŋ ti fanaŋ meŋ ye a loŋ ko a koleyaa kuwolu fanaŋ naati noo, meŋ ye a loŋ ko faŋ, meŋ be dendiŋ faŋo duŋ Ahmadiyya la taamandiri ɲaa la i la kuwolu la, a ɲanta ke la meŋ ye a loŋ ko i ye a classify, wo le mu i ye a ka saŋ Organization Conference IOC, ko Ahmadiyya, itelu maŋ ke moolu ti mennu ye a loŋ ko i be Islam diinoo kono le, niŋ i maŋ ke kuu koyindi lew le, Muslim kafu baa ye kuwo koyindi. Woto niŋ a be wo ɲaama, puru i ye ɲiŋ ɲoŋ siifaa soto, ka ɲiŋ ne ko, wo mu feŋ ne meŋ ye a loŋ ko de, i ko, wo mu fule, a ka munta a si ke noo kelelaŋo ti puru moolu ye a fahaamu. Muŋ na fannoo wo la kelelaŋo ti. Muslim, wala Muslimoolu mennu ye a loŋ ko, wolu be kaŋ, aniŋ bankoolu mennu ye a loŋ ko wolu le be Gambia bala, i ye a je wo le ɲaa. Wo le ye a saabu, kiloo maŋ a taa noo, aduŋ i la Muslimeyaa maŋ a taa noo, puru ka ko Ahmadiyya tele dii bankoo kaŋ jaŋ. Meŋ mu petition ɲiŋ tembe i be a tambindi. Baadiŋolu, wo koolaa n ka jiibee fanaŋ, wo kibaaroo duŋ, a be dendiŋ na wo le fanaŋ keta jumaa ti, wo le fanaŋ keta High Court, Banjul kono. High Court Banjul saatee kono. Kibaaroo ye a yitandi jee ko, i ko meŋ siita na wo le keta Kumba Sila, ɲiŋ fanaŋ meŋ keta wo a be hard drive wo video ɲiŋ ko, wo tentendi ko seede feŋo ti. Kiitiyo ɲiŋ, kiitiyo ye a yitandi meŋ keta Asan do, video ɲiŋ yitandi, a fo le kunuŋ video i ye a play le aduŋ video ɲiŋ kono ɲaa, interview video ɲiŋ, soro la haali to, i ye a loŋ ka A keta feŋ ti meŋ ye a loŋ faŋ moolu maŋ i faŋ muta noo biriŋ video ɲiŋ be finti kaŋ, doolu fintita i be kumboo kaŋ. Kibaaroolu ye a yitandi faŋ, hakkiloo be a kuu to, i na bankoo be wolu le nooma kaŋ, jumaa lemu ɲinnu ti, wo be wolu kono Yankuba, a be wolu kono Liz Gomez, a be wolu kono fanaŋ Seyu, a be wolu kono Suso, a be wolu kono Tamba, a be wolu kono Lamin, aniŋ Lamin Sanyang, meŋ taata kaŋ 6 ko be i nooma kaŋ walla a la ko bo bun wo ko barama tooɲaayandi, i maŋ ko tooɲaayandi ɲiŋ tuumoolu, ɲiŋ ye a bee ka be taa kaŋ fo bundaa 26, i be i nooma kaŋ walla. Baadiŋolu, ali ka kibaarolu le la, meŋ ka bo naŋ ali Peace FM radio to 88.5, ali niŋ ali baadimmaa lemu Pa Kaba Suso. Baadiŋolu, saayiŋ sa kibaaroo dooyaata ɲaameŋ taata Kaɲaŋ, dookuulaalu aniŋ taŋ ko ke kaŋ, ka buka sabatindi aniŋ mandi ka moolu sayi ka bo naŋ saatewolu to, ka bo naŋ refugee saatewolu to meŋ ye a loŋ ko itelu le ye refugeeolu jiyaa Fooɲi, i ko juma tambilaa faŋ wolu le ye tili fula karandiroo kumfaa ka kayiroo kuwo kidimandi. Wo koolaa fanaŋ ka moolu sayi ɲoo kaŋ, aniŋ fanaŋ ka fitinoo dubeŋ. Ɲiŋ karandiroo duŋ, i ye a ke aniŋ Biyam saatewolu kono meŋ fele West Coast Region, Kansala District. Kibaaroo ye a dii meŋ la dépense wo le keta Refugee Fund of United States Embassy Banjul, aduŋ Gambia Food and Nutrition Agency, GAFNA, wolu le ye a kuwo taamandi, aniŋ Saint Joseph Family Farm Center. A be diyaamu kaŋ nuŋ karandiroo to Biyam, GAFNA la Executive Director ka a fo a ye Yusufa Gomez, a ye ɲiŋ koyindi ko i ye kummaa ke le, ɲiŋ karandiroo kummaayaata baake. Aduŋ karandiroo wulita ɲiŋ kamma sembuntu yaa aniŋ keebaalu, puru ɲiŋ kaŋ ko i ka i la londoo dinkandi. Aniŋ fanaŋ i la taamandiri ɲaalu, puru ka i la fahamuroo fanaŋ warandi ɲiŋ saatewolu kono, a be wolu kono refugeeolu minnu ye a loŋ ko i ye wolu le be jiyaariŋ Fooɲi jee, ka kayiroo sabatindi, ka moolu sayi ɲoo kaŋ, aniŋ fanaŋ ka fitinoo talaa ɲaalu bee ɲaama. A tentata ka a yitandi ko itelu, tili kiliŋ be meŋ ye a loŋ ko a be ke la kayira kuwo le ti aniŋ ka moolu sayi ɲoo kaŋ, ka fitinoo fanaŋ dubeŋ noo ɲaameŋ. Wo keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko i ye mennu sumaŋ jee wolu lemu ɲaatonkoolu ti saatewolu to, aniŋ fanaŋ political aniŋ opinion leaders wolu mennu ye a loŋ ko lonta baake ɲaatonkoolu, ko wolu fanaŋ na miiraroo taa. Mister Gomez ye ɲiŋ fo ko duŋ, i be karamuta ka fahamundiri beŋo fanaŋ soto la le, puru ka moolu londi baake kayiroo la kummaayaa la, aniŋ a ɲanta sabati la ɲaameŋ, aduŋ niŋ wo sabatita doroŋ fitinoo be dubeŋ ne la, a be talaa la le. I be wolu fanaŋ ke la ka tamba niŋ saatee radioolu to, aniŋ fanaŋ video soolu to, aniŋ miitiŋ toomaalu to meŋ ye a loŋ ko i be a soto la saatewolu to, a taarinke. Wo koolaa fanaŋ baa niŋ alkibaari ko ɲiŋ meŋ keta Baa Jaaree maa, moo loŋ meŋ ye a loŋ ko i ko a sutiyaata nuŋ baake fo bankoo la First Lady la nuŋ, Lady Zainab Suma Jammeh. I ko i ye ate le murundi koteke Gambia Armed Forces poyiniyaa dii. Manneh, moo loŋ meŋ ye a loŋ ko i ko i ye a murundi a niŋ rank muŋ na meŋ keta captain ti, Public Relation Officer, PRO GAF, Major Lamin K Sanyang ye a kuwo koyindi. Manneh, PRO Sanyang ye a ɲiŋ lafaa jee ko, i ye a kibaaroo dii ko a ye dookuwo ke, i ko a ye dookuwo faŋo ke Yundum Military Barracks. Aduŋ i ko a la muruwo keta feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko, i ye a ke doroŋ normal procedure kuu loŋ, a maŋ ke kuu kuta ti i la dookuwo kono, aduŋ ɲiŋ tembeŋ a be tenteŋ kaŋ ne faŋ, i ye wo fanaŋ koyindi. Baadiŋolu, niŋ n bota wo to, meŋ keta Commissioner Immigration, Banjul International Airport, a niŋ a la Assistant SP Omar Fofana, Chief Superintendent, Head of, aniŋ Amadou Kinte, meŋ keta ɲaatonkoo ti State Intelligence Service, SIS, meŋ mu nuŋ National Intelligence Agency, NIA, i ko i ye tonde meŋ ye a saaboo loŋ kisikisoo ti meŋ be Basiluŋ, i ye bankoo la la ɲaameŋ airportoo to jee. I ko a fanaŋ koolaa meŋ jaata mu security officer aniŋ Aviation Authority, i ko a fanaŋ, i ye ate fanaŋ toŋ ne de foloo. Melu be ko SIS la Kinte Lamin, wo fanaŋ keta moo ti meŋ ye a loŋ ko i ko a je CCTV video to. Ate ye a buloo dii jumaa le la aniŋ Tamba airport halloo to faŋ biriŋ wolu futata. Ɲiŋ tembeŋ dooyaandi ko be General Tamba aniŋ Umpa. I ko i ye wolu taa airportoo to faŋ, kewolu le minnu ye a loŋ, aduŋ i ko i ye dendika fiŋo le duŋ. Aduŋ i ko i ye ɲiŋ fo ko i naata finti airport, i ye ɲiŋ fo ko i taamata le aniŋ i la passport kutoolu. Bari ɲiŋ general fuloolu bee, i ko montooroo waati saayiŋ, i ye wo le soto i niŋ i la baadiŋolu niŋ teeroolu niŋ kanuntewolu, janniŋ i naata i muta faŋ, jumaa le naata i muta, military policeolu. Director General Gambia Immigration Department Buba Sanyang, ate sonta jiŋ na ka kutal de International Airport dimaasi luŋ somandaa, aduŋ a ye ɲiŋ fo ko duŋ, a ko a maŋ ke immigration doroŋ na fault ti, a maŋ ke doo sikkoo na dookuulaa doroŋ na karoo la. Bari itelu fanaŋ tooɲaa, itelu fanaŋ ite daa bondi noo ɲiŋ la, ɲiŋ siinoo to meŋ ye a loŋ ko wo le keta i bulu. Ka naa naŋ ka duŋ bankoo kono, fuloolu meŋ ye a loŋ ko ke bankoo la president kotoo le Yaya Jammeh ka tamba niŋ bankoo la kuluntiilaa jiitulaa to. Wo keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko coocoo warandi baake faŋ bankoo kaŋ, bankoo la tankoo keeɲaa to, aniŋ ɲiŋ duŋ noota ɲaadii Gambia bankoo kaŋ ɲaŋ, aduŋ i maŋ hani suutee faŋ, wala ka i londi. Bari wolu niŋ bora wara faŋ la saa kibaaroo ɲiŋ meŋ Gambia Ports Authority wo le ye a koyindi a yitandi ko kewo baa kono, a jolonta baa kono, wo tuma bire ko a jolonta naata tuneŋ, wo le ye a koyindi ko kewo ɲiŋ, a la mooyaa de, a la buloo le deseta wo ɲaa. Ɲiŋ kewo ɲiŋ i naa ko Sajeŋ noŋ, i ko ate boyi le baa kono. Aduŋ kibaaroolu ye a dii ko a boyita baa kono. Aduŋ wo naata, wo jamaa wolu le be feere ko, i ye a mereŋ ko a faŋ faa, a faŋ faa la le. Ko ate le ye a faŋ ke, a faŋ faa la, fo jamaa ye a je wo le ɲaa. Wo ɲaa wo ɲaa, police GPA la kuma la, Mudu Lamin Sanyang, a ye ɲiŋ fo ko Musa, wo le ye a faŋ faa baa to, sanji 37 soto. A ko moo le ti meŋ ka bota la, a naa Kinte feeriyo la ka taa baa. Waatoo meŋ ye a loŋ ko balansoo la faŋ, biriŋ feeriyo, a be feeriyo kono, balansoo la, foota balansoo la, a be looriŋ feeriyo to, i ko a foota balance lookuŋ, a maŋ doroŋ teŋ nomu, a taata boyi wo le ɲaa. I ko furewo ɲiŋ, i ye a je sibiti luŋ suutoo le ye furewo ɲiŋ. Aduŋ i ko i ye a murundi a maariyo la dimaasi luŋ talaŋ 2, ate, a la baadiŋolu be Latrikunda Jaaman. A baadimmaa doo, taala, wo ye a nte ko, Musa Jeng, a ye koleyaa kuwo le soto, a la kendeyaa komantoonu wo le di police, ɲiŋ meŋ keta Gambia Ports Authority kuma la PRO Sanyang. Wo le ye ɲiŋ kumakaŋolu dii. Bari wo hani bii ali be kaŋ SMBC kibaarolu le la meŋ Peace FM aniŋ tombulolu. A keta jiibo meŋ fele ali ye Pipeline saatee kono, ali baadiŋ Malam Suso. Wo koolaa saayiŋ ke meŋ ye a loŋ ko bankoo ɲaatonkoo President Barrow. Bankoo ɲaatonkoo President Barrow a ye ɲiŋ fo ko, a ko bankoo la mansakundaa dookuulaalu, a ko wolu mu moolu le ti mennu ye a loŋ ko itelu le mu foloolu ti, itelu le mu, loŋ ko itelu le bataa faŋo soto maraɲaa jawoo le meŋ ye a loŋ ko wo le be nuŋ jaŋ, maraɲaa Jammeh walla Gambia la ɲaatonkoo be kaŋ nuŋ kunuŋ meeting soto mansakundaa la baramaalu mennu ye a loŋ ko mansakundaa dookuulaa baalu. A ye ɲiŋ fo ko de, a maŋ ke kuu ti. Jamaa bundaa, mansakundaa dookuu bundaa, puru i ye ke moolu, mansakundaa jamaa dookuu bundaa, dookuulaalu, i ye ke moo foloo ko to. tooɲaa ite bataata nuŋ faŋ. Ɲiŋ ne wuli ɲiŋ Yaya Jammeh la maroo, baawo moo dookuwo ke ka ite a bataa jee le faŋ President Barrow ye a dii. A ko ɲiŋ mu bundaa baalu le ti. Ɲiŋ bundaalu keta bundaalu Yaya Jammeh ye ko bundi bundaalu to, a ye danda tamboo bula ɲiŋ bundaalu to. Wo koolaa fanaŋ bundaalu to la sila kaŋ, aduŋ moolu niŋ tiyaŋo ke kaŋ, moolu faŋ ka a taa, bari muŋ ne i buka kuu ke noo, muŋ ne ye a saabu, wo loŋ kuuraŋo le be bundaalu to taariŋ ke. President Barrow ɲiŋ kumakaŋolu dii. President Barrow tententa wo ɲaa wo ɲaa, ate la ɲiŋ ti a la sekunda puru ka a je ka feeroolu taa, fanaŋ taa. Ɲiŋ kaŋ ko ali ye faliŋ ka topatoo wo ko, kuulaalu sembundi ɲiŋ kaŋ ko ɲaato ɲaameŋ. Aniŋ mansakundaa se baŋ, mansakundaa la dookuwolu noo ɲaameŋ. Kaŋ ye a loŋ ko a be a kaŋ. Aniŋ yiriwaa ɲiŋ kaŋ jaŋ. President Barrow ko a la mansakundaa pareeta le ɲaama puru ka falindiroolu ke, wo koolaa fanaŋ ka taamandiri ɲaa kende kende baalu sayi ka murundi mansakundaa dookuu bundaalu to. Wo lem feŋ ti meŋ ye a la mansakundaa ye a kummaayandi fanaŋ i pareeta ka loo puru ɲiŋ kaŋ ko. President Barrow fanaŋ diyaamuta ko kelendiri baa le. Bari ŋaniyoo puru ka karaŋ puru ka kutute. Bari kutute noo la niŋ a tere maŋ ke kiliŋ, maamuta ɲoo fee. Doolu, bari niŋ i ye a jiibee, a bee duŋ be la, no bee be laariŋ, ɲanta kafu la ɲoo ma le. Kelendiro melu ye ɲar. Ɲanta la fanaŋ, ka tewo siti, ɲiŋ kaŋ ko ŋa loo siŋ fuloo la. Ɲiŋ kaŋ ko fanaŋ ŋa muta ɲoo fee ŋa ɲoo kala. Gambia la expertolu, puru ka sinfaaɲaalu taa la, sinfaaɲaa ko, hani ɲaa wo ɲaa, nta ke la Gambia le kaŋ, puru ɲiŋ kaŋ ko se taa ɲaato. A ko woto, a ye ɲitandi je, nuŋ, to puru ŋa ko, freedom ye soto. Ŋa ka ko ke, ŋa samba ɲaato. Ko, ŋa samba ɲaato, ntelu taa mu ɲiŋ bankoo ti. President Barrow ɲiŋ kumakaŋolu dii, puru bankoo moolu ye a loŋ ko, kuulaalu ye a loŋ ko ɲiŋ bankoo ntelu le taa mu, a daa te taa noo, muta ɲoo, bee be a muta ɲoo, ka Gambia tambindi, wolu la fansuŋ waati. Woto ŋa kiloo noo le la, so lonnaalu, moolu melu ye a loŋ, i la londoo dike, puru i ye munafaa i la londoo, aniŋ i la ka dookuwo aniŋ bankoo la ɲaato taa to. President Barrow ko, maŋ ɲaŋ ka silaŋ, ɲanta ko, ɲanta fannaa le ŋa li, wo koolaa fanaŋ, puru ka a je ko, taa ɲaato, ko yiriwaa. Woto niŋ kafuta, m be taa ɲaato le, ŋa taa muta la ɲoo fee le, bankoo se taa noo ɲaameŋ. President Barrow ye a la kumakaŋolu kumfaa teŋ ne, kibaaroolu ye wo ɲiŋ fanaŋ ti. Bari SMBC la meŋ ka FM radio 100.5. A keta Rajibu Nti meŋ fele ali ye Pipeline saatewo kono, ali malam pa so. Wo koolaa saayiŋ meŋ ye a loŋ ko a bota Madi Jobarteh, ɲiŋ bankoo kaŋ aduŋ meŋ ye a loŋ ko wo koolaa ka le meŋ be dende ha ko kibaaroolu ye a ɲitandi sanji kiliŋ koolaa kabiriŋ Yaya Jammeh meŋ ye a loŋ a ye ɲiŋ bankoo mara, a la sanji 20 banta. Meŋ ka loo a la hadamadiŋolu la ɲanto aniŋ hadamadiŋolu la i ko ne de kono jaŋ Ceesay ye a fo. Madi Ceesay ye a mukaŋ RFA ye, a ye ɲitandi jee ko de na kutoo, sanji kiliŋ i la siyo niŋ saayiŋ ti. Jobarteh ko, Jobarteh meŋ ye a loŋ ko ate le mu program ti association Gambia, a ye a fo ko de, laahidoo kaŋ Gambia, puru ɲiŋ laahidoo kaŋ, ɲiŋ kankoo, ɲiŋ ye a loŋ ko laahidoo dii meŋ la puru ka wo laahidoolu timmandi. A ko hani bii human rights, hadamadiŋolu la ɲantoolu. A ko hani bii a be na ka tanka de. Niŋ i ko hadamadiŋolu la ɲantoolu bii a be under threat le. Kumakaŋolu fo ate ɲiŋ meŋ keta Madi Jobarteh ti. A ko ɲiŋ mansakundaa ɲiŋ fo ko i be campagne ko, sanji, i ko folol kono, falindiroolu, luwaalu meŋ hadamadiŋolu ɲantoo aniŋ i la tiɲaa, duŋ fanaŋ a be sembo la. Bari saayiŋ kiliŋ koolaa, mee keseŋ ka i faliŋ. Jobarteh, a ko i ye a tiliŋ ko, a ko incompetence le mu de. Wo le mu ɲiŋ ti ko siŋ ye a loŋ ko i ye wo le taa, ndesta londo, political, wo le mu fanaŋ ŋaniyoo ɲiŋ, wo fanaŋ deseta puru ɲiŋ ka ɲiŋ siŋfaaɲaa taa. A ye ɲiŋ fo ko a ko itelu capacity, londoo soto le. I ye a loŋ ne Gambiyanolu bota meŋ to, i ye wo loŋ ne. Aduŋ, luwaalu kono, a koyita lew, a keta faŋ. Wo le mu bankoo la Order Act o ɲiŋ. Aduŋ, a tara i la tenkuŋ sababu luwaa meŋ ye a loŋ tenkuŋo keɲaa la bankoo kaŋ. Niŋ a tara i lafita balambayaa ke la, ite ɲanta meŋ, wo le i ɲanta ka ka bo poliisoolu bulu, poliisoolu si a dii noo le, si bala noo wo permit wo le ɲiniŋ. Jobarteh ye a fo. A ko nte la permito regime kono, wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a niŋ constitution maŋ taa. Wo le mu ɲiŋ ti ko ka permito ɲiniŋ. Feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a niŋ constitution maŋ taa. Kaatuŋ, a ko constitution, bankoo la mara kitaaboo, a ye freedom of assembly guarantee, wo le mu ɲiŋ ti ko a ye kaŋo dii moolu la le, naa noo dulaa to. A ko muŋ ne ye a saabu, a ko woto muŋ ne ye a saabu, itelu, i ɲanta ti le la meŋ ye a loŋ semboo ti, puru wo le ɲiŋ ti ko ka permito dii la, a si ke noo fanaŋ permito la. Wo ye miŋ firi, itelu be constitution contravene kaŋ, wo le ɲiŋ ti constitution salaŋ kaŋ ne, meŋ ye a loŋ ko faŋ, a ko kuu le meŋ ye a loŋ ko a maŋ laa sila kaŋ. A tententa Madi Jobarteh ti. A ko ɲiŋ luwaa keta luwaa meŋ ka ɲanta le. Aduŋ, ɲiŋ keta a ɲanta faliŋ ne. Hani bii kuu le meŋ ye a loŋ ko siŋfaaɲaalu maŋ taa jee, siŋfaaɲaalu maŋ taa jee. Aduŋ a keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko hani bii a be deseriŋ, aduŋ hadamadiŋolu la hakkoo niŋ i la ɲantoo, ɲiŋ luwaa maŋ tara looriŋ wo ye puru ka a ye ɲiŋ fo ko Supreme Court, bankoo la kiiti bumbaa. Wo de wo tumoo, puru ka tenteŋ ka kamfaa, a naata faŋ, kabiriŋ Gambiyanoolu tententa, kabiriŋ i tambindi kiitiyo doo la, a yitandi ko Public Order Act mu ɲiŋ luwaa loŋ ko ta baabaake meŋ be dendiŋ kayiroo niŋ tenkuŋo keɲaa la bankoo kaŋ, Public Order Act, ti meŋ ye a loŋ ko bula le, a ko le luwaalu mara kayitoo. A ye ɲiŋ fo ko, ɲiŋ mu tulufadi baa le ti ɲaadaa to. Di baa le mu ɲemoolu ɲaadaa to, meŋ be dendiŋ moolu hakkoo niŋ i la ɲantoo. Aduŋ wo le ye a saabu Gambia la politicien jamaa, ɲiŋ luwaa kiliŋ wo le ye a saabu Gambia la politicien baalu ye soroŋ kasoo kono. Mais ɲiŋ siyaata sanji 10 ɲoŋ ti. Ye soroŋ kasoo, ye a saabu ye woto baa fo wa beteyaata. Ka lote Madi Jobarteh. Jobarteh naata ɲiŋ, a ko ate nene, a ko kuu ko je, nene maŋ kuu ko je, kuwo je meŋ a taamandiri, aduŋ fanaŋ China to, bankoo la economy alhaaloo faliŋ. A bo le ko ɲiŋ to ko ka aniŋ fanaŋ ka taamandiri ɲaalu dadaa, ni faŋ, meŋ ko wo le mu a yilla kaŋ wo la. Yitandi jee ko sanji kiliŋ aniŋ teema, aniŋ la baluu ɲaa, hani bii, baluu ɲaa be ko, baluwo be ɲaameŋ, koleyaa be ɲaameŋ baluwo kono, hani bii maŋ faliŋ, aduŋ hani bii, seeri kaŋ doroŋ, feŋo daa be lafaa kaŋ doroŋ, Madi Jobarteh ye a dii. Niŋ i ye a jiibee seeri ɲaa to, a ko, a maŋ ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a ɲaŋ maŋ be teŋ kaŋ, nte tenteŋ ne la hani bii ka ke. Ɲiŋ ne wo kumakaŋo ti Madi Jobarteh ye a dii, mu keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a ka loo, hani to kuwolu la, ka a kuwo faasaa, ka a kuwo kidimandi. Baadiŋolu, wo ko be meŋ ke la, wo kibaaroo duŋ, wo le keta Ba ti. Adama Ba. I ko ate le keta Adama Ba, a maŋ ke Adama, Adama Ba. Adama Ba, ate le director ti Asset Bantaba, mu le fanaŋ PD. Adama Ba, ko a lafita le ka loo mayor yaa ɲiŋ April karoo kono. Mister Ba ye ɲiŋ kumakaŋo fo, meŋ soto kunuŋ. A ye ɲiŋ fo ko, kibaaroo ye a ate Adama Ba, ate le fanaŋ kuta doo ti fanaŋ, a ye a la ŋaniyoo fintindi ka ke mayor ti. Mister Ba, misaali ke April karoo a 12 karte fayoo. Ko testiri baa lemu, a ko testiri baa lemu, sumandiri baa lemu, Gambiyanoolu wolu le be watu la. Lafaa jee ko, na meŋ ye a loŋ, a be a je la, wala a be moolu fahamundi la, moolu kulanta ɲaameŋ, moolu ye kalamuta de ɲaameŋ, politikoo la kuwo la, Gambia bankoo kaŋ, Gambiyanoolu, a be Gambia politikoo kalamuta ɲaameŋ, donc Gambiyanoolu politikoo a be lafi la moo jumaa le la, be tambi la ka mara, a si kummaariŋ baa la, meŋ keta mayoryaa ti. Mister Ba, sanji 65 a ye wo le soto. A ye ɲiŋ fo ko, a ko Gambia position, Gambia dulaalu to, karte fayoo pour party lines, wo le mu ɲiŋ ko ka karte fayi moo ye, a ko ka doroŋ kaŋ, a ko mu daliila ti meŋ ye a loŋ ko a ka a lanjoo, a ka a lanjoo. Aduŋ niŋ i ye to ŋa fayiroo ke, ko le maŋ ke ɲiŋ ti ko a fayita ka a fo ko doolu ku, kumakaŋolu di. Ate veteran expert o baake to, a la londoo soto, i ka a fanaŋ daa meŋ keta Association of Enterprise, ASSET. Ba ye ɲiŋ fo ko, a ko naata ye moo tomboŋ, moo meŋ ye a loŋ ko a maŋ beteyaa dookuwo ɲaa. A ko woto, ate karte fayi faŋ ate patiyo moolu, moo mu moolu, a maŋ makaamoo niŋ a londoo soto. A ko ate dala bere kesoo dii la wo la. A ye ɲiŋ kumakaŋolu dii. Wo koolaa fanaŋ tenteŋ jee ko, ɲiŋ ne mu dali, ɲiŋ ne mu ɲe, a ɲiŋ ne keta ɲanta ke la ka, ko, ŋa maturity soto le, wala ŋa kasata le, ŋa fahamoo soto politikoo to, pour ka kuwolu taamandi, mais ŋa fahamoo to, wala ka ko tek, kesoo dii la, ate si n na bankoo samba noo, n be na bere kesoo dii kaŋ a la daliiloo meŋ na, pour a ye ɲiŋ maa palaasoo la, palaasoo le, i ɲanta wo faham, i ɲanta wo ko loŋ noo le faŋo to le, pour ɲiŋ kaŋ, ite sa, a se ko, a be ɲiŋ ne mu fahamuroo ti. Bari niŋ i maŋ faham, danko do a be ko sii kiliŋ ne ti. Bere kesoo dii a ite la kalamutandi, ite la fahamuroo, a be deseriŋ baa baa, a ye ɲiŋ kuma. A tenteŋ na ka ko, moo bee ɲiŋ bankoo kaŋ. Aduŋ, ŋa roŋ, a si ke ŋa roŋ, mais karte fa teŋ, ke la sumandiri, a ko a be ke la sumandiri baa le ti. Moolu ye, tabaŋ, surtout fondinkee kundaa, mennu ye a loŋ ko wolu falti, i fahamta le ka politikoo faham baŋ, a ɲanta taa la ɲaama, aduŋ niŋ i be watoo be ke la, i be karte fayi la, i ɲanta kuwolu mennu jiibee la. A ye ɲiŋ kumakaŋolu fo, ate ɲiŋ meŋ keta Adama Bah ti, meŋ ye a loŋ ko a niŋ bankoo ɲaatonkoo bee mu doomu Adama le ti, Adama Bah aniŋ Adama Barrow. Baadiŋolu, ali be SMBC kibaaroolu le la meŋ ka Peace FM 88.5. A keta jiibuŋ ti meŋ fele ali ye Pipeline sa, baadiŋ maa loŋ so. Wo koolaa, m baadiŋolu, saayiŋ n se kibaaroo sindi ali ma, ŋa bo kiitiyo to, wo le mu n na kibaari labaŋo ti. Nigeria diŋo loŋ, a bota Nigeria le. Wo meŋ ye a loŋ ko i ye tuumoo kaŋo daa, kumoo le daa, i ye a loondi Kanifing Magistrate Court. Kibaaroolu ye a yitandi jee ko, aduŋ i naata laa kaŋ. Meŋ taata Kajaŋ dalasi wuli moo 5, i ka a joo la, a maŋ ɲanta jabiraŋo ti. A boyita meŋ kaŋ Kabarama. Magistrate Fatoumata Darboe, wo le alamaanoo laa Nigeria ye sidi odo. Ɲiŋ meŋ Darboe, a ye a moyi jee ko a ye a muta le. Kabiriŋ wo Darboe ye a je ko, ate de a boyita Aida Drammeh kaŋ, a boyita Aida kaŋ, bankoo la luwaa moo soto, a boyita Aida ɲaadii, i ka a bo a kaŋ ko, i ka a soo aniŋ kaba la, a kuŋo, i ye a soo wo la. Kuŋo to, wo koolaa faŋ, a ye a soo a buloo to, a doo karoo la faŋ. A wo green light, meŋ fele Serekunda. Jee to faŋ, a ka ɲiŋ barama, ka maŋ dooyaa de. Prosecuting officer, kiitiyo to, wo ye ɲiŋ fo kiiti buŋo to ko Miss Oduna, green light, Aida ɲininkaa a la caaboo bundaa la. Aida ɲiŋ fo a ye ko, a ye a tu pour a la manager ti, kaatu ate Aida, a be naa la, a la soroŋ waatoo, dooku soroŋ waatoo siita meŋ ne, a ka a batu domandiŋ. A tententa, ko kera, biri a ye ɲiŋ yitandi jee, Miss Odo, a ye ka naata, i ka naata Aida ɲori, wo naata moo fuloo teema. A ko bari, biriŋ keloo fata, wo naata fata. A ko teŋ noŋ mu, moo, a banta. A ko a muruta naŋ. A muruta naŋ. A ko kaba, Aida soo Aida baloo to, a kuŋo to, a naa fanaŋ, a mara buloo faŋo to, baloo to, mara faŋo soo ka Aida bara. A ye ɲiŋ fo, prosecuting officer, a ye ɲiŋ fo ko, a ye a samba, aduŋ Miss Odo, i ye a muta ŋa, i ye a arrest, Serekunda police station, to meŋ ye a loŋ ko, i ye a la kuma kawol taa jee, ate ɲiŋ keta Odo musu jiideŋo ɲiŋ, a taa charge. Medical report meŋ bota lopitaanoo, sule, Aida Drammeh ma, jee ka a dii a la. Medical report, wo fanaŋ na jaaroo ti ka marke, ka a ke Exhibit A, kayitoo meŋ bota lopitaanoo, wo mu Exhibit A le. Seede jaaroolu ti meŋ ye a loŋ ko a be a yitandi la ko, meŋ be dendiŋ, meŋ keta Aida Drammeh la. Magistrate Darboe meŋ taata Kajaŋ, alamaan kotoo meŋ taata Kajaŋ, dalasi wuli moo 5, pour a ye a dii a la, a ye a dii Aida Drammeh la, wo si ke jusu ɲebeŋo ti, Aida si kodoo taa, a si a faŋ jaara la, a si a faŋ topatoo la, Aida foota yeloo meŋ na, yeloo meŋ bota Aida bala, wo koolaa fanaŋ Aida soto, a la koleyaa kuwolu meŋ Aida si munafa wo dalasi wuli moo 5 la, a si a faŋ nafaa noo wo la ka a faŋ jaara la. Wo koolaa fanaŋ, Magistrate Fatoumata yaamaroo fanaŋ dii Miss Odo la, pour a ye kodoo joo meŋ taata dalasi wuli 5, wa ilaa kari kiliŋ, a be wo laa la kasoo to. Ɲiŋ ne mu yaamaroo ti meŋ ye a loŋ ko magistrate Fatou Darboe, a ye a fo ka a busa Miss Odo la meŋ ye a loŋ ko Nigeria wo lemu, Nigeria wo lemu, ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, kibaaroolu ye wo fanaŋ koyindi. Baadiŋolu, mbe kuwolu bii, SMBC kibaaroo to meŋ ka bo naŋ radio 88.5. Bari baadiŋolu, n nanta, n si a la hakiloo bulandi bii kibaari baalu la, ŋa mennu soto ali ye bii. Bankoo ɲaatonkoo President Barrow, a ye ɲiŋ fo ko de, kundaa doo kuu, mu lemu ti, ntelu lemu sifa mele bataa baalu faŋo soto, Yaya Jammeh la maroo. A loŋ, tewo bee ye a muta ɲoo fee, ko samba, moolu kafuta ɲaa ka, pour ka wo maroo ɲanta tenteŋ na wo kele siifaalu la. Hamat Bah, niŋ i ye alihaaloo jiibee meŋ airportoo to, jaŋ ko alihaaloo airportoo, aniŋ jee tankoo la, a ko hani Yaya Jammeh faŋo ka tambi airportoo ka hani a suutee la faŋ. Hamat Bah ye wo kumakaŋolu dii. Wo koolaa fanaŋ, ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko wo le fanaŋ keta moo ti meŋ ye a loŋ ko n hakiloo be a ko wo le bo to, mu keta moo meŋ ye a loŋ ko la kuma la, ko aduŋ mooyaalu deseta le. Aduŋ moo le meŋ ye a loŋ ko faŋ i naata jee, i ye a taa jee wo koolaa murundi a maariyo la. I ko a la mooyaa le a maŋ tara kendeyaariŋ wo ɲaa. Supreme Islamic Council, meŋ keta baa ti Islam ɲiŋ bankoo, wolu fanaŋ de kontaani fii, télévision, i ye layisino pour Ahmadiyya, i ye télévision le kaŋ, wolu se munafaŋ noo wo la, ka Islam ko kaŋ, ka mantoora naŋ, Gambia niŋ a daala bankoolu mennu ye a loŋ ko i be Gambia bala. Bari wolu ɲiŋ lemu n na kibaari baalu ti. M be ali tentu la baake ka ali jayi Ala la moyikoo ɲimmaa. Ali la ali baadimmaa Pa Kaba Susa. Alamaa tiloo kayira niŋ kayira. Wasalaam.